Ohasa ohóvo la áño ha ñandetujapa jahávo. Ha mba'e la jajapóva upe tiémpope? Jaha todo el día ñamba'apo, jaburrea, jaheja pe ñane familia, nañakompartíri hendivekuéra. Todo el día jaiko preocupado, jaiko quebrantado ha nañapensái ñaimemie pe ñande ru, ñande sýndi, ñane familiakuérandi. Al final jaikónema pe ñande trabajo-gui, ndajaikovéima voi la ñande rógape. Ha ma'erã upéva? Si total, cualquier momento jaháta ko'ái ha mba'evete ndajaguerahamo'ãi, en vez de que jahasa pe buenos momentos ñane familiakuérandi, jareko hag̃ua peteĩ buen recuerdo, porque upéva ha'e la vida, umi momento jahasáva hendivekuéra, umíva ha'e hína la verdadero tesoro.